Ehón social mediar mazé ziín niki maiyafuain Europe decór mazé uggúa areggúa Formina Tormina ki uggúa hoódde, bicí cúndor cúndor maiyafuain accíl. Ehón to bái 4-5 bosóror bútore de asé, siyára de asé. Deite mone no hoó, mane nila hodún. Siyára kiyólla aizar goi de ítarattú. Ar uggúa leça goríyaré, Arkanor hotá zane no zane, sin sin matiyaré. Ítara maiyafuain só háñt zon maiyafuain, fañs só zon asé bálla. Maiyafuain ín de asé. Social mediar mazé uzani gullár dóil de asé, forforadde, forforadde. Europe decór moza faiyaré, Europe decór mazé de asé. Kúla kala faite faite faite, kúla kala faite faite, moza faite faite. E lal koum loiyaré mili miliyaré de asé, zena gorí gorí, zena gorí gorí lal koum loiyaré. Akér anzam añárar Rohingyar koumoré hoói diyé dé, e maiyafua uggúa social mediar mazé tuáñraré hone hoiyé dé, Musolman dórmor mazé matá hór hone dito hoiyé dé, matá hór baade foradar sáte solto hon kira hon ma leká asé hoiyé dé. Añárar mone ze mone hoó soillum dé. Hone hoité enton hoke bidi bina lai dé, banna ki nam dé, muturuni ki ekka dá hoilo. Iín hontú ítara cíkki dé, hontú iín beggún ódde bedinir decót mazé hín de kúla asé. 18 bosóror uore zaite baf maye ar honó cácon gorí no fare. Azadilor sáte de asé, zattú ze mone hoó hén zena gorón, zalloi fatalloi zena gorón, ze zikká mone hoó ikká zon. Baade social mediar mazé aiyóre cúndor gorí matá hoó di di de asé. Eçé ar uggúa maiyafuain no dehón ni, eçé musolmanor cókol ó nái, hindúr cókol ó nái. Arkanor hotá hoódde ekkene lebene lebene híanottú Arkanor buli moza mone gorá za de. Taráre Arkanor de buli sinnó dó no fade, cókol dó nái. Sola fira, sul tul, ebbere bedini maiyafuaindor cókol aái zagói. Baade híni eda asé, tuáñrare hone hoiyé dé, musolmanor de añárar Kuranor mazé maiyafuain foradar sáte solo buli tuáñrare hone hoiyé dé, añára Kuran Córif zani. Añárare dobozosti goró dé hone hoiyé dé. Kiyólla Europe decót mazé honó dobozosti nái. Zattú zenila mone hoó hénila azadilor sáte de asé, itan duniyar jonnot buli hoó dé. E maiyafuain, só háñt zon maiyafuain asé de duniyar jonnotor mazé lot faiyóre de asé. Añára Rohingyalla ham gorí hoói hoói, Rohingyalla ham gorí hoói hoói de asé, iín beggún zena gorédde, Ingiras loiyóre duñredde. Ingirasottú cíki aiyóre de asé, ammotto Rohingyare de asé, ítara cíkadde. Rohingyar Kuran Córifor uore uçí aiyóre de asé íba, Allar Kuran Córiforé de asé íta misá banadde. Tuáñrare hone hoiyé dé, Allar Kuran kitabor mazé maiyafuain foradar sáte solo buli, tuáñrare dobozosti hone hoiyé dé, dobozosti goittó. Iín de asé kaferor decót mazé, iín de asé azadilor sáte kúla asé, héçe solte, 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 abara óite, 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 maiyafuain iín de asé Rohingyar héçe gólai dedde abara doulot iín. Iínoré ze zentú fare héntu de asé lati maro. Házar házar asé Rohingyar ham goróiya ókkol. E maiyafuain hone Rohingyar ham goródde, Ingilic hotá zane, fálana zane, dasana zane, nase fase. Iíne hone kessú faida gorédde no, añára Rohingyar izzotoré de asé lut gorédde. Ikká zaibo, ikká zaibo, baade Ingilandi loi foñsá goribo, baade ikká de zena goribo, ikká de zena goribo. E zenar bazar de asé, feri no ni? Kaferor decót mazé ítara sóab de bana zena gorón, laf gorón. E maiyafuain inor mazé héçe de asé, feri azadilor sáte de asé, kúci asé zindigi gorédde. E héçe de asé, ar motto Rohingyar hotábattára iín fúnile de asé, taráttu hín beci ulda fulda ói zagói de, híanolla buli de asé. Ar zicimot mazé sóoli no fari, duniyar muúntu zari bari gorí de felaile de tuáñrare hone hoiyé, añára maiyafuaindóre de asé, endilla ulda fulda hoibolla, añára maiyafuaindóre de asé zoborzosti goríbolla, añára zeén mone hoó soliyum de na, Ingiraj loiyaré zeén mone hoó gorí duñriyum de na. Híyan hoitó saádde. Te endilla maiyafuain inore de asé ze zentú fare héntu lati maron bade. Noóile de asé itará social mediar mazé zeéngorí hotá ókkol cúru goijjé. Maiyafua íba video yían neelaiyé de ottót mazé. Zeén video neelaiyé héen zodi ói Rohingyaye, eén hoitó ya, ói maiyafua íba hoiyé de héen sóiyi. Ó maiyafua tottú maf sai. Ó maiyafua de asé tui hoiyé de right. Héen hoitó bóli arekkán video mazé keén neelaitó. Ebbere Allar Kuran kitab zibá asé, íbar mazé de asé, íbattú ekin tákito né. Íba e video ziyán neelai, híyanot mazé zodi Rohingya beggúnore, mastor, daktor, moloi ókkole beggúnore right dito, beggúnore right ditam. Toi íba ar hon tokkat zaito goi, hoddúrot zaito goi. Íbare right diya no zato. Beci ín de asé Kiristanor hékulo faraiyé de héndilla de asé maiyafuain ín. Arkanor mazé bosobas no goré, Arkanor hálot kessú hoói no fare. Arkan de asé, yar agottú fúnnilam de 2016-r agottú duniyar mazé kafer ókkolottu uggúa kitab asé. Hon decót mazé de asé, Islami dormo hoó de yían de asé, mozbut gorí dóri táikke de yían de asé, sára duniyar bútore de asé, Arkanot mazé lot faiyaré. E kaferor buk íbattú de asé, sára duniyar bútore, all duniyar mazé, Arkanot mazé inícar goillé de, ho bosóror inícar hono kafer ókkol ende zal de, fal de, ke ke modot goré, montor añárar lo kanun sek gorí, baade ín dóngco gorí dibo. Endilla lo kanunor mazé tará lot faiyé de, Arkanor endilla ekkán mozbut gorí iso, agamare dóri táikke de, lot no fa hoó de. E héndilla lot faiyaré Arkanore de asé dóngco goijjé de kafer ókkole. E maiyafuain ín de asé Arkanor hál haliyot kessú hoói no farim, baár decót mazé óiye, sóra hál loti Ingiras loi duijjé, Ingiras loi lak goijjé, Ingiras loi fólana goijjé, dosana goijjé, azadilor sáte de asé. Honó ekkán cóbbok sára taráttu de asé dhoóñr ói giyé goi. Ítarattu de asé ar kinna ókkole endilla hoilé ín de asé taráttu beruddu ói zagói de. Ínoré de asé ze zentú fare héntu lati maron baade ze tuáñra sai. Zedún beijjoti gorá, edún beijjoti goró, noóile hítarar dehá dehí aró de asé házar házar beijjoti ói zaibói goi. E mauni hoó de íba musolman kuwala de honódin matá hoó de deikkó no tuáñra. Mauni hoó de maiyafua íba. Mastor Anuar Izzor fua hoó de íba ya. Honódin ekkán matá hoó de, íba to matá hoó de córom lage de. Endilla endilla mauni baade formini hoó de ar uggúa bar leça gorí aré noiya, noiya iyót uggúa maiyafua gán eilde hontú. Baade ar uggúa hoó ya. Óde yar agottú Mongsodulla tara fúañti maiyafua uggúa tara fúañti duizon asé, duizon, sair fañs zon asé maiyafuain ín. Uzoni gullar dilla de for forar de social mediar mazé. Ine ze zentú fare héntu beggúnore ibár zonno, beggúnore lati maron, beggúnore beijjoti goró inore. Itarar dehá dehí de asé aró maiyafuain aró beca beci Europe decóttu de asé. Endilla social mediar mazé beijjoti óibo, beci beijjoti goríbo de Rohingyare. Rohingyar gura koumore dóngco goríbo de ine maiyafuain ine. Abbe lenda funa goríbolla social mediar mazé maiyafuain inore. Golok.